Nihin caan ah hi bantuk in caan ṭha caan sung le kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak um tuk hringhran. Nihin caan ah hika ah kan siapa Sia Victor Aung Tu Lian nih hi a chuahkehnak cu lungkhin si. Caah cun kanmah Senthang miphun cung Pathian nih a cawisanmi te si. Hi nih hi Bible lei ah India ah BTH a dih in MDiv le MTH kha Philippine ah a peh i cuticun MTH zong tlamtling tein a kan dihpiak. MTH i Pelo specialization a lakmi hi historical and systematic theology ti a si i a cawnnak hi a ṭha taktakmi a si. A sianginn zong hi Philippine i wa a zinh bikmi sianginn pakhat si UTS te UTS si sianginn ṭha taktak khi si. A rak dirhtu pawl hna cu vawlei hmanh ah hin an ruh hmanh um ti lai lo. Wa zinh taktak mi sianginn pakhat ah a kan dihpiak. Atu zong hi PhD peh ding ah a tuah cuahmah lio pi si. Caah cun zumtu unau hna zong nih kan za tein kanmah Senthang miphun cung hi bantuk te Pathian nih Pathian bia le a fimthiamnak le a cawisan mi hna hi thlacamnak in bawm hna u sih. Bible siang kai mi le pastor pawl hna thlacamnak kan ngeih piak paoh ah hin philh hna hlah u sih ti te zong kha vun sawm chih kan duh hna. Cun anih hi a pumpak sinak lei ah te tlawmpal te ka vun chim lai i anih hi tlangval te si. Tlangval hmanh ah khan virgin si. Tlangval te si. Pathian nih a cawisan mi si. Lunglawmh um taktak i nihin caan ah hin hika hmun te ah hin Pathian bia a kan chim lai. Kannih Senthang miphun cu hawi pengtlang bantuk in an nalmi kan si lo. I a chimmi hi an nal lem lai tiin ka ruat lem lo. Nan a chimmi hi a dikmi si lai. I cun a thawngtha chim a thianghlimmi te si. Ca cun ṭha tein ngaih khawh hna zong kha kan i zuam hna lai. Ṭha tein fian khawh zong kan i zuam lai. Thawngtha chimtu nih zeidah a chim duhmi si ti zong kha fian khawh i zuam hna usih ti som kan duh hna. Tlangval te si caah amah a comi cu coh sing a pauhmi khi nan si ko lai. Siamang kam bi bantuk in kan ti ahcun ti coh sing a pauhmi khi nan si ko lai. Caah cun atu ah kan siapa le Pathian bia sawmnak ca kan zaten kut beng sawm hna usih. Nan sapa hi interview introduce tuah thiam tuk le vuah zong thiam men la ka ti. Ani hi amah na ing a chungkhar a nu le pa he hin kan i the deuh mi si. A inn ah khin ni thum chung ci inn ah crusade kan tuah zong ah inn ah hin ka um mi si le a pa na ka ti mi cu aw ka fapa tawing kui maw na ra cang ka ti. Ei ci kan si i kan nih hi lam a thiam lomi kan si ka ti ti i di bi kan si le ma ka tawing kui ti a ka mi si. Tuzan lei ah Bawipa na lam a kan hruai i sui December longlawm tein chan a kan hmantertu pakhat ah kan Pathian hmasa bik a min thangṭhat si ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak phorhmi thawngṭha Christmas lawmhnak dainak nan cungah tlung ko seh. Tuzan le ah khi bantuk in Pathian bia chim kho ding in caan na kan pek caah Pastor tho in Khrihfa upa nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Nan rianṭuannak cio ah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka min hi Aung Tu Ling ti si i ka pa hi Kawl ralkap a si caah Kawl min a ka pekmi ka si. Keimah tu cu kan sapa nih a chim bantuk hi Laimi ka si ko, Laipa ka si ko. Mah belte 2009 Bible sianginn ka kai hnu lawnglawng ah Laiholh, Hakha holh a hmanmi ka si caah ka duhmi khi ka chim khawh lomi, ka khen khawh lomi tampi um caah ka ra chim sualmi, ka palh sualmi um ahcun ngaizia ra thiam ko u ti kha nawl kan duh hna. Pathian nih a fapa Enoch pate hman in zarkhat chung caan kan hman ṭi i nan cawlcannak ka zoh tiah pastor tho in mino dilah Pathian nan tlaihchan duh nan nung tuk kan lungpi tuk hna. Minung hi kan hruh ah siseh kan fim ah siseh kan pianthar i Pathian a tlaihchanmi hna cu an mui a chia hmanh ah duh an nung. Bawipa nih lam an hruai hna i khi bantukin Bawipa nan tlaihchanmi hi kan lungpi tuk hna ti kha chim ka duh. Ni zahan Sweet December kan hngah lio zongah mino siseh nubu hna siseh a phunphun in nuamnak caan drama he na kan piahpiah i a ṭha tukmi si. Drama na lantermi zong mi lungthin pakhat hmanh a fahter lo, a ṭha taktak. A zapi cu si lo, a cheukhat Laitlang ah khin December thla ah khi New Year va si ko seh. Poi kan tuah caan ah khan drama an piahmi nih mi lungthin a fahter i ningzan ah a phantermi tampi um. Asinain nannih nan tuahmi cu a thianghlim tuk. Khua pakhat ahcun drama hi zeitindah an tuah tiah cun a mi a cawmi a ke a bemi hna khi kuke tlamtling lomi pawl khi nawl an cong i capo ṭha ṭha te an seh. Annih cu an i chuah tuk ko nain a chungkhar a chimmi hna cu an ning za tuk caah nazi pakhat ṭhu khi thonginn chungah ṭhu bantuk si. Asinain nannih cu zahan nan cuah cang ning ka hmu tiah a thianghlim tuk, very simple, very meaningful si. Ṭha tuk in nan tuah i na cuah can ah Bawipa nih thluachuah in pe chinchin ko hna seh ti kha chim ka duh. Christmas kong he pehtlaih in thawngtha ka chim hnga maw ti i kai tim lio ah zahan ah nan sa pa nih Christmas kha a dih la in fiang taktak in sullam ngei taktak in a chim caah khan ke tu cu Christmas kong si loin keimah ka nunnak ah thazaang ka lami he Pathian bia i ruahṭi hna usih ti kha ka duh. Khrihfa nun ah ai doh cemmi cu kan pianthar dih hnu ah thlarau lamhruainak tangah kan kal i ningcang te le zawhdawh tein khuasa thiam hi si. A poi bikmi pakhat cu ka pianthar tiah i ruah i pial sual khi si. A pial sualmi hna cu cawnpiak a har ngai. Laimi cheukhat cu Pathian dawn ah kan theh i Pathian dawn ah kan thehmi khi kan pawngkam caah ṭhahnemnak caah hman lo i kanmah private caah a hmanmi kan um. Khrihfa tuanbia kan zoh tiah John Wycliffe hna Martin Luther te hna hi Pathian bia an theimi khi anmah ca lawng a si loin zapi caah hman an thiam. Cucaah Pathian bia kan theimi hi kanmah le Pathian i pehtlaihnak lawng si loin pawngkam caah, Khrihfabu caah, khuale ram caah hman thiam hna u si ti kha thazaang peh zong kan duh fawn hna. Si ahcun tuzan le ah tuzin ka ti zongah rak ka ngaithiam u law kannih kha zin ah a hmanmi kan si caah tuzin ka ti zongah tuzan lei ka ti zongah khan ngaiziar thiam ko u. Pathian bia he thazaang i la ṭi hna u sih ti ka duhmi cu a voi hin ah chanrian ah a ngan pasarih rian ah hlei thum in hlei li tiang ka riah lai. Chanriannak cu biakam hlun ah si lai mu. A voi hnihnak chanriannak a ngan pasarih rian ah hlei thum in hlei li tiang. Van cu ka phih hna i ruah a um lo tiah siseh, khabawh hna cu vawlei eh awkah nawl ka peh hna tiah siseh, ka mi hna lakah rai ka tlungter tiah siseh, Ka mi in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka mai kha an kawl i an lam ṭhalo kha i mer ahcun van khin ka rungh the lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Cathiang kan rehmi Tharim Bawipa nih thluachuahnak an pe pe ko seh. Hi Baibal ca hi hla zong i an sami si i ka pianthar hlan i ka theih cangmi si. Tuzan le ah a thar in i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu Pathian sinah thla kan cam i Pathian nih a kan fialmi tuah ti ka si. Pathian sinah thla kan cam tiah Pathian nih a sawsawh in a kan chia lo i tuah dingmi a kan fial ve. Hi cacang hi kan zoh tiah Solomon nih biakinn siseh a inn siseh a sat dih hnu ah Pathian sinah lawmhnak bia a chim i Pathian nih Solomon a mang ah bia a chimmi si. Hi zong hi kan caah sullam a ngei ngaimi si ti kha chim ka duh. Rian ah hlethum ah kan hmuhmi cu van cu ka phin hna i ruah a um lo tiah siseh ti. Vawlei cungah ruah a suhtertu hi Pathian a si i thlaici kan tuhmi ah siseh vawlei eh awk ah khabawh hna hi naw a petu zong keimah ka si ti. Cun kanmah Khrihfa kan ti hnga maw? Ka mi hna ah harnak le sifahnak rai a tlungtertu zong hi keimah ka si ti. Hi nih a langhter duhmi cu Pathian cu zeizong vialte nawl a ngeitu a sinak kha a langhtermi a si. Harnak kan tlung kan tong tiah kan cungah harnak a tlungmi hi kan tong lio ahcun kan ngei a chia ko na ti i kan tong dih hnu ah fimnak a kan petu a si i kan nung a ṭhantertu a si. Harnak kan tong hnga dingmi hi Bawipa nih a rak thei dih ko. Malaysia ah kum hra kum nga hrawng an um lai ti zong khi Bawipa nih an thei cia ko hna. Thawngṭha bia na in UN kong chi ah hin kan thluak hi a rang deuh lo ka ti. UN kong vun chim ahcun kan mi ka ṭhit ti au i ma zong khi a ṭha ngai ve ko. Vawlei cung ahcun kan herhmi i hmuh kha a ṭha ve. Naite kha thawngṭhatu pa nih OPE ma si kha OPE an khar lai tukum chung cu OPE an khar la tiah ti i nan thinphan hlah u tukum cu a dih cang December kan phan cu mu nan thinphan hlah u mah kha mai kum ahcun thlakha lawng um cang i thinphan lo tein Pathian sinah thla tu kha cam ko u law Bawipa nih a herh ti ni in lam an hruai ko hna la ti zong kha chim ka duh. Kan cungah harnak a tlung hnga dingmi vialte khi Bawipa nih a thei ciami a si. A thei ko nain zei ruang ah dah kan cungah harnak a tlungter ti ahcun kan sual kan palhnak kan i theih i Pathian sinah kan kir khawhnak ding caah Bawipa nih a kan auhnak a si ti kha pakhat ah chim ka duh. Kan cungah harnak a tlung tiah pakhat khat ngan fana kan tong tiah Pathian nih ka sinah hiti hning ra hna seh ti a kan duhpiakmi cu rian ah hleli ah ka mi in kawmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhum i ti. Kan cungah harnak a tlung tiah zawfana kan tong tiah Pathian nih ka sinah ra hna seh tiah a kan duhmi pakhat ah cu tandor tein lungṭhumh tein ka sinah ra hna seh ti ka si. Thla cang hmasa ka si lo. A caan caan ahcun kan cungah harnak a tong kan tong tiah thlacam khi dar in kan kal. Asinain hika hmun ah kan zoh kan hmuhmi cu harnak kan tong tiah Pathian nih a kan duhpiakmi cu thlacam kha a si hmasa lo. Thla kan cam hlan ah zeitindah na lungput a si ti kha Bawipa nih a zohmi cu si. Thla kan cam hlan ah zei bantuk ruahchannak in dah zei bantuk lungput in dah Pathian sinah na kal ti kha a biapi tukmi si. James cakua pali pathum ah a timi cu Pathian sinah thi nan hal tiah ti nan hmuh kho lo ti. Zeicahtiah na it timi kha a ṭha lo a ti. Pathian sinah thla kan cam tiah Pathian nih a zoh hmasami cu thla na cang maw ti ka si loin zei bantuk lungput in dah ka sinah na rah timi khi Bawipa nih a zohmi cu si. Hallelujah. Lungthiang tein tandor tein ka sinah ra hna seh tiin a duhtu Pathian a si. Thlacam hmasa ka si lo. Cucaah kan tongmi harnak hi kanmah tluritertu si loin fimnak a kan petu si bantukin cu bantuk harnak kan tong tiah Pathian nih a kan duhpiakmi cu thlacam hmasa hi si loin lungthiang tein tandor tein ka sinah ra hna seh ti khi pakhat ah a kan duhpiakmi si. Cu hnu ahcun thla cam hna seh ti ka si. Kan lungput a dihmi lungput a dihmi he a thianmi he lungthin a ṭhami he Pathian nih ka sinah ra hna seh law thla cam hna seh ti kha a kan duhpiak. Thlacam hi Khrihfa nun he ṭhen khawh a si lo. A cancan ah ka tahchun tawhmi cu Khrihfa nun he thlacam he a pehtlaih in tiva a luanmi he ka tahchun tawn. Tiva pakhat nih sinah a ngeihmi cu luan khi a si. A luan lomi tiva cu a luan lomi ti cu a dil i tibuar a cang i a thuk. A luan lomi tiva cu a chungah cancer hna a thuhnawmmi a um caah mi nih din kan duh hna lo. Saram zong nih din an duh ve lo. Cu ve bantukin a luan lomi tiva cu saram nih ding an duh lo bantukin kanmah zong thlacam nun a ngei lomi hna cu mi nih din a kan duh ve hna lo. A luanmi tiva cu a thian caah mi nih din kan duh bantukin thlacam nun a ngeimi hna cu an nun a thian caah mi caah bochan awk an tlah. An nun khi a thian caah mi nih ei an duhmi si. Mi nih ei duhmi na si le mi nih bochanmi si na duh si ahcun thlacam nun hi ngei ko ti kha thazaang pe kan duh hna. Thlacam thiam si lo. Kannih hi thlacam kan thiam tuk nain thlacam nun kan ngei lo. Thlacam thiam na in a hermi cu nifate in thlacam nun ngei hi a ṭha deuhmi si. Cucu a pahnihnak ah thazaang pe kan duhmi hna cu tiva a luangmi cu a thian caah kannih zong thlacam nun kan ngei si ahcun kan nunnak hi thlacamnak nih kan tei kho lomi harnak vialte hi kan nun chungah a thurhnawmmi vialte in a kan tepiak i mi caah bochan awk kan tla i mi nih ei duhmi kan si ti kha pahnihnak ah thazaang pe kan duh hna. A pathumnak ahcun ka mai an kawl i ti. Pathian mai kawl timi cu tampi hrifiak khawh a si lai i keimah nih ka hmuh ning ahcun Pathian mai kawl timi cu Pathian khi a biapi ah i chiah i Pathian kha pakhat ah i chiah a si ko lai tiah ka ruah. Thla kan cam dih hnu ah Pathian nih ka mai rak kawl hna seh ti kha a kan duhpiak. Thla kan cam dih hnu ah zeitindah khua kan sa ti hi a biapi tukmi si. Khrihfa nun zongah kan pianthar hlan ahcun mi nih zu kan ding zongah khazu a kan seh hna lo i zei bantuk khua kan sa zongah a poi lem lo. Asinain Pathian dawhnak kan theih i kan pianthar dih hnu ahcun zeitindah khua kan sa ti kha biapi tuk ve. Zawdawh lo tein khua kan sa si ahcun kan pianthar dih hnu zongah mi a phentu kan si i mi buainak a chuahpitu kan si. Cu ve bantukin thla kan cam i thla kan cam dih hnuah zeitindah khua na sa timi kha a herh tukmi si. Kannih cu thla kan cam. Maw Bawipa inn ṭhaṭha kan hmuh khawhnak ding caah ti thla kan cam. US kan kal khawhnak ding caah thla kan cam. Riak ka rian ṭuanmi hlawhtlinnak kan hmuh khawhnak ding caah ti thla kan cam i kanmah tu cu zu kan ding lemang si ahcun Bawipa na kan lei kho lai lo. Pathian sinah thla na cam bantukin nangmah zong nunzia dawh tein khuasa ding kha Bawipa nih a duhpiakmi a si. Kanmah tu cu thla kan cam i zu na ding lemang si ahcun thla na cammi kha a hla tuk cang. Cucaah Pathian sinah na herhmi na hal i thla na cam tiah thla na cam dih hnuah zeitindah khua na sa timi khi nangmah tein camipuai i tuah ve ti kha thazaang pe kan duh. A cheu cu thla kan cam i amen kan ti dih hnuah zu a dingmi kan um, kua a zuhmi kan um, a dangdangmi kong ceih a thong tukmi zong kan um. Thlacam khi a ṭha tuk ko nain thla kan cam dih hnu ah Pathian duhning tein Pathian hmai ah zawhdawh tein khuasa cu biapi tuk ve. Cu bantuk khua a sami hna cu Bawipa nih thluachuah a pemi hna a si. Hallelujah. Thla na cammi na inn thla na cam dih hnu ah zeitindah khua na sa timi khi Bawipa nih an zohmi an zohmi cu si. Cu dih hnu ah a timi cu an lam ṭhalo kha ei in mer ahcun ti. An sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai ti. Pathian sinah thla kan cam tiah Bawipa nih tu. Tuah ding ah a kan fialmi cu kan sual kan palnak hi kal dah u ti ka si ko. Thla kan cam tiah Bawipa nih a kan lehmi cu ka fa na sualnak kha kal dah law nangmah kan damter lai ti ka si. Cucaah Pathian sinah thla na cammi lawng kha i ring hlah. Nahmah zong Pathian sinah thla na cam dih hnu ah keimah hi thluachuah pei phu ka si maw timi khi nangmah te i ruah ve. Kan cu thla lawng kan cam i aw keimah hi zeitin dah khua ka sa timi kan i phit. Bawipa nih mah le mah sining philh ding hi a kan duh piakmi si lo. Thla na cam dih hnu ah Bawipa nih an lehmi cu ka fa na umtu ziaza a hman lo. Na sualnak vialte hi kal ta law keimah nih kan damter lai a kan ti. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Thla na cam tiah Bawipa nih an lehmi cu ka fa na sualnak hi kal ta law keimah na kan damter lai ti ka si. Kan dam lo i sizung kan kal tiah sizung kan kal khi damnak a si lo. Doctor pawl nih kan zawn ah a kan theh i si a kan peimi kan ei longlong ah damnak cu kan hmuh. Cu ve bantukin kanmah zong Pathian sinah thla kan cam i Bawipa nih tuah ding ah a kan fialmi kan tuah lo lawngah damnak cu kan hmu lai. Kanmah kan duh ning te i khua kan sa peng si ah cu zeiti hmanh ah thluachuah kan kan hmu kho lai lo. Cucaah Bawipa sinah thla na cam i Bawipa nih an fialmi tuah ding kha nang va pakhat ah ah chia ve ko ti kha thazaang pek kan duhmi si. Bawipa nih kan thlacamnak a kan lehmi cu ka fa na sualnak kaltak law keimah nih kan damter lai ti khi si. Cucaah Pathian sinah thla kan cam i Bawipa nih a kan lehnak hi Bawipa nih a kan fialmi hi tuah kho i zuam hna u law kan ram le kan miphun kanmah pumpak chungkhar a dam ko lai ti khi chim ka duh. An ram ka damter lai tiah ti i a donghnak ah chim ka duhmi cu dam timi hi si. Chungkhar ah siseh, khua le ram ah siseh dam hi a herh tukmi si. Hika hmun ah ram a timi hi ram timi cu Lairam khi Laimi kan um lo ahcun Lairam ti awk kho si lai lo. A chungah minung kan um lo ah khan Lairam ti awk kho si. Cucaah Lairam a damtertu, Senthang ram a damtertu hi ram si lo i a chungah ummi minung hi kan si. Minung kan dam lo ahcun zeiti hmanh ah ram khi a dam kho lai lo. Cucaah Bawipa nih a duhmi cu kanmah minung hi dam hmasa a herhmi cu si. Kanmah minung kan dam lawnglawng ah kan khua le kan ram chungkhar hi damnak kan hmu kho lai. Bawipa nih a kan zangfah i Laimi hi Khrihfa a thimi cu kan um rih lo. Keimah cu Lai ramdang ah mah tluk ka phan lo i online in internet in thawngtha an chimi ka theihmi ah biakinn an kharmi tampi um cang ti khi an chimi ka theih. Anaite Australia ka kal lio ah phaizong nu samat nu khua nih khin a ka kalpi i a hlan ahcun hika hmun ah hin leh an let ṭhana hmun a si ti. Atu cu market ah an hman cang. Biakinn an khar timi amah cu pakhat lawng ka hmumi a si. Biakinn an khar taktakmi a ra um. Asinain Lairam ah hin biakinn kan kharmi cu um rih lai lo ti ruahchannak ka ngei ko. Bawipa lamhruainak thawng i nihin ni tiang ah Lairam ah Khrihfa hi a nung rih ko tiah ka ruah. Asinain Bawipa nih a nung sawsawhmi si dingnak hin a kan duhpiakmi a si lai lo ti cu ka ruah ko. Minung hi kan nun ko na tiin a zawmi kan um. Kan nun ko na tiin a mi cawmi kan um i kan nun ko na ti khesa zawn ah a ngemi um kho si. Kan nun ko na tiin a ke kiak kho zong kan si i a kuh kiak khawh zong kan si. A nungmi hna lawng hi ria a ṭuan khomi an si lo. A dangmi lawng nih ria an ṭuan khomi si. Bawipa nih a nung sawsawh nih ah Bawipa nih a kan aumi kan si lo i a dangmi si ding ah Bawipa nih a kan aumi kan si. A dangmi lawng nih ram le miphun caah ria an ṭuan kho. A nungmi hi an zaw ahcun ria an ṭuan kho lo. Cucaah A dammi si ding ah Bawipa nih a kan dohpiakmi si. A nun sawsawh i rian a ṭuan kho lomi tampi kan um. Cucaah cun a dangmi si ding ah hi thazaang pe kan duh hna. Lairam hi Khrihfa ram kan ti ko na tein a luan ciami kum 2017 kan zoh si ahcun Kawlram ah Dainai Pine um i ram 14 kan ti la cu Dainai Pine chungah research an ti Mirang nih Kawl holh nih cu tute tana an ti Lai holh nih zeitin dah an hman ka thei lo. Research an tuah i Dainai Pine 14 chungah thongnin le 17 a lawn ciami kum hnih ah khan Lairam ah hi lepe le yu a tam bik tina si. Khrihfa ram kan ti ko na tein kan biaknak kan nungphung cu Lairam hi a ṭhancho tuk. Lai i paih tein a ṭhancho ning hi khuaruahhar si. Kan biaknak kan nungphung cu a ṭhan tuk ko nain thlarau lei in kan zaw. Thlarau lei cu kan ṭhancho bak lo. Biaknak pakhat lawng nih hin thlarau lei in nun a sersiam kho lo. Biaknak nih hin building ṭha ṭha a sak kho na tiin piantharnak a chuahpi kho lo. Damnak taktak a chuahpi kho lo. Damnak taktak a kan petu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng si. Cucaah a nung sawsawh ding ah Bawipa nih hi vawlei ah a kan chiahmi kan si lo i a dangmi rian ṭha a ṭuan i mi caah san a tlaimi si ding Bawipa nih a kan auhmi kan si. Cucaah Pathian dawhnak kan theih hnu ah kan pawngkam caah Pathian bia kan theimi zong hi hmanzia thiam u silaw a dangmi si hna u sih. Kan biaknak kan nungphung a ṭhancho. Asinatein Pathian a bia lomi hna Kawlram ah tampi an um ko na tiin cu la ahcun Laitlang ah khin Khrihfa kan ti ko na tiin lepe le yu a tam bimi hi Lairam a si ti khi Kawlram a cozah nih thong a thahmi a si. A thli te i kan theihmi si lo. Khrihfa kan ti ko na tein kan ra zaw. Kan nun ko na tiin kan dam lo ti hi fiante a thei kho. Cucaah Bawipa nih a nung sawsawh dingah auhmi kan si lo i kannih hi a dam i midang caah san a tlaimi kan khua le kan ram caah san a tlaimi si dingah Bawipa nih a kan auhmi kan si. A dangmi Khrihfabu kan si khawhnak ding caah tuzing Pathian bia kan theihmi a ṭhami um ahcun Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.